Hello guys, etia bacha aro mota moikhan tinjon sabji kinibole jai ase. Chicken lobo karne, chicken lobo karne jai ase. To sob manu bi moi la channel te kun kun para sai di ase, bishi thanks di ase aro apni khan la morom support para moi la 1K hobole ase, bishi thanks di ase. To aro bi ake bi narukhi kena etu nishina moi ke support kuri de. Friend khan log pai kena kotha kuri ase. To sai thakibi de, murgi lobole jai ase. Ja, yate moikhan china jani manu log kurise. Etu kotha kuri thaki kena etia chicken sabole jai ase de. Etu chicken banai kena khabo. Etu hoilebi moi kina pakai, etu khan bi sob dikhai dibo de. Sob manu bi moi la channel te bishi support lage, apni khan la support kuri dibi de, request kuri ase. Chicken etu ase, etia fry kuribole ase. Simple fry na. Haldi alop dishe aro chilli powder color karne alop halishe. Bacha tu jhal nakhai na, etia fry kuribole ase de. To fry kuri color kina ulabo etu khan sob dikhabo de. Aji rati tu sabji tu moi la honey para banabole ase de. Hey, moi la tummy pyara de yate bohi ase. Aro chicken sai jaisele freezer te rakhia la paise. Te etu pani te alop bhijai di ase. Piche te. Hello, moi dance kuribole ase eta. Tui khan sai dibi eta. Bacha tu dance khan gana kuribo bishi interest thake, tai etia dance kuribo koise. Kali school te taikhan dance kuribole ase koi. Etu la tai practice kuri ase. Etia sabji mota para kina banabo, etu pakai khatam hoi dikhabo de. Hello guys, etia moikhan chicken tu fry kuri kene sob manu bi etia bhat khai ase. To enika fry ulaise de, tasty tasty ulaise de, eman bhal ase de. To etia bhat khabo aro mota bi etia tai la plate ulai ase. To kuta tu khilai dishe age para. To aji la video tu yate para khatam hobo. Next vlog te ahibo de, log pabo de. Sob manu ke bi good night, bye bye.